Hello mienh muoz-doic aac, ndau wuov yie fun fungx norm video clip daaih oc. Yie buatc liuz gengh se buatc muonh gorx. Liuz nor cingx daaih nduov mbuox nyei fun tengx yie wuov dauh nziez maac tov อนุญาต daaih dapv ninh nyei clip naaiv YouTube bun mienh muoz-doic caux jienv mangc oc. Laengz zingh nyei fun wuov kaeqv siouc wuov oc, fungx video daaih bun mbuo. Liuz nyeic daaih aengx laengz zingh taux ndau wuov dauh nziez maac wuov feix cong nziex wuov oc. Laengz zingh camv oc. Nyei hnoi haiz nzung yaac mv baac mv gaengh buatc fangx, mv zuqc naaiv lemh fangx buatc, lemh video buatc, yie naaiv mingh mangc duqv oc. Hello mienh muoz aac, nyei hnoi daaih gorngv waac buangh taux mienh muoz oc. Zuov jienv lui dangh jienv waanh yaac mv beu nqorngv beu. Ih hnoi aqv, zorqv domh ba'zeic daaih beu nqorngv beu nor beu gau 2 mong lengh 3 mong beu duqv hnangv nor. Mienh muoz mangc liuz buatc liuz mv dungx jatv oc. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac.